Sonibaro. Sonibaro. Norok khe aphuru bo jaga tong? Chwng o thang beng thingo. Beng thingo tamo khaina thang? Beng manwi ri thingo rengya khe chwng thangni. Manwi ri thingo? Acha. Sikam rok manwi ri lai thingo. Acha, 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 acha. Aini bwsai kam bo thango. Acha. Samung khai chao buini oro? Norok nukhung koi jona tong? Borok de. Mane khorok bwswk rok ka? Chwrai kenoi, hwnkhe chini hai rok rok kenoi. Acha, acha. Norok khe koita somoyo nok khamkha hinwi sai mankha bo? Nok khammani koita digi rogo khwnakha? Ekta rok wngnai. Diborni? Hwnkhe nwng aphuru bahai khe phai nuk phaikha nini nok? O borok mama song sakhlai khe chwng phaikha. Hwnkhe bahai khe nuk phaikha nini nok kono? Lop se kham paikha. Mungsa bo ma rwliya? Mungsa bo mai rwkya. Wngkha nini kanthai chumthai obotwi rok? Lo kham paikha rwnai rok, utai rok kangsa bo mai rwkya. Nini chwrai rok to tong? Aini chwrai kenoi tongma bo beraiwi thangha. Beraiwi thangkhe sungphai ak brekhe kham hinwi sungphai mano. Sirukya, chwngbo buchu mai rukya hinwi sapai tongo. Acha, nini nwng phai nuk phai phuru nini nogo hor khai da nuk na khamwi paijak khai da nuk? MDC. MDC, bung phaimo khakchang ma tongha chini bipod no naiya bung pho. Bosa hathai halak tongma bung phai saiya. Kaham khe chwngno kokma sa phaiya. Chini khatong sung nungmani kokno bung sa phaiya. Bete khakchang ma tongo. Chini bipod wngthangma ba ma khe maini. Aro chini bipod khe Isor bai je bung uansukmo de. Borokni phai tre phai wngtho. Tre chini dol torni wngtho. Chwngno pho borok uansukmo de. Borok pho tre dol torni wngtho. Aro bai chwng je borok bo riphaimo khakchangwi ma tongha. Chwng pho thuthai chathai bo kwrwi. Khampai thangbo ri kang chwng bo kwrwi. Borok je borok pho mai bimo bo chwngno khatong swnukya twi riphaimo khakchang ma tongha. Tini je borok manwi riphaima bai nokni nukhung chukdrop de wngkha? Kono rokom chwng chaya tongmaidrwi thumaidrwi longha bo abo riphaimo bai. Amo ye tini bo chini parani takhurok pho khatong swnukya borok phano sa sa nangkukha. Angkhe tao biskango chwng tre borok pho sorkarni hoite dio borok pho tre nangkuknai, naikunai, are hiye sao. Angkhe haiya survey rok pho borok pho phaiya naiphaimano lekha rok le swi tinaha, aro o document rok tre twibiye. Abo rok swnamye retma rok. Nini nukhungo le khorok bwswk borok ka? Aini nukhungo khe bo borok khe bo 13 jona kau. Kaisa nogo tonglaimani norok? Nok khungnwi. Nok khungnwi. Aini bwsala song khungha, aini khungha. Joma khungnwi no kham thangkha? Khungnwi no kham thangkha. Tabuk khe norok samni oro tong? Tabuk khe chini nok samni borok, borok nogo chwng ma tonggraha. Acha, acha, acha. Nini mung khai? Aini mung khe Chandra Rai Reang. Mo kami khe bo jaga? He? Para, para ni mung. Para mung khe Deora ADC colony. Thik ache. Chini para khe. Thik ache. Borokno chwng oro phai khwnamani bongni nok gana o no, borokni takhuk bukhuk, borokni takhuk bukhuk, o jaga borokno ang khwnaui abo bo kha kochom kha je, bongni takhuk bukhuk rok bahaino bongni ah jaga no bong tongthaio, borokno bo tongsok gari nok tangbai asa khwnwi thai rimani bagwi borokno je tongthai tongra di hinwi srapsani bagwi phano rimani, borokno bo chwng khakchangma yapharo. Nukhung khung bwswk o jaga o? Tabuk chwng oro khwnamani hwnkha khe, puila hwnkhe chwng khungcha hwn khwnamani, practical o phai nai phaikha. Am bagwi chwng o khwnamani kok bai je mokol baithang nuk phaimani kok juda wngo. Chwng khwnakha nukhung khungcha hwnwi. Aboni pore lama phaite phaite khwnakha nukhung khungnwi hwnwi. Phiya chwng oro jat jaga o phainai phaithani wngwi chwng saiman phaikha nukhung khungtam. Bong de, o, borokni je tabuk, o, tongthai rok bwtwi hai halchal o tong? Borokni tongthai to norok borokno bo kisa swngwi nai di. Tai chwng je nukphaimani mote o, obo hai jora o ba birmano no ma kwlai sinai. Tini nok nukhung si kwrwi hinkhe bwsa bwtwi twi chwng khwnamani. Bwsani boi rok ponto khamwi thangbai kha, bongni kagoj potro khamwi thangbai kha. Hinkhe borok to belai chachara rok tongo. Ar o jaga o ang jottoni se kha tongthokmani hinkhe chwng o jaga o je Tipra dopha rok thansa hinwi himani o culture nukphaikha. Tini o takhuk bobo Darlong, kebo tongo o jaga o Debbarma, kebo tongo Riyang, kebo tongo oro Molsom, kebo tongo Halam. Kintu o jaga kebo tumi Halam, tumi Darlong, tumi Riyang, tumi Debbarma, tumar dekto na, obo hai hinmani nukya. Ek kothai je chwng je chini thansa hwnmani o kok, prokrito babe chwng oro nukphaikha. Khoroksa chini takhuk Riyang bo o jaga birmano kwlai tongkha hinwi kwbangma oro nukphaimani chini kwbangma Darlong hodani chini takhuk songrokno se chwng bisi chubachu khlai phaima nuksio. Am bagwi o unity obo ang belai kheno hamjakkha. Obo haino chini je 20 ta hoda twi je dophano twi tongmani, abo o halok nukjagwi thangthung. Borok bo haino omo hai khe khata baithung je chini bagwi kebo kwrwi hinwi amo hai hinna kok ya. Oi Dalong hera to aisena, Debbarma hera aisena, abo hwnna tei nangliya hai diba na. O jaga chwng je 20ta hoda tongmani, a 20ta hoda gwdalwino chwng dopha kaisa hinwi uansugwino o yapirino selai tongo. Borokni omo hai birman jora, norok bo haino nong nok gana guni omo hai birman wngphuru, norok bo omo hai kheno logi ridi, norokno bo kokno kwcharo.